Iiningwanima yopethimbo lyashugunina kuEllen G. White. Toyi etelwa esiku kehe koYouTube yaThe Aim Sisters ongulonene yohetatu. Iita niiponga. Ombepo odhigu otayi ya, ano natu ilongekidhileni ongeyo yayo mokukala tu na eitedhululo kuKalunga neitaalo kOmuwa gwetu Jesus Kristus. Omuwa ota ka thikama okukakameka evi shinyanyalitha. Otatu mono iikumitha koombinga adhihe. Oosikepa omayuvi otadhi ka undulilwa muule wefuta. Aakwiita otaya ka shuna pevi noomwenyo dhaantu otadhi ka yambelwa komamiliyona. Omililo otadhi ka gwa inaashi tegelelwa nokape na oonkondo dhomuntu tadhi ka vula oku dhi dhima. Oombala dhokevi otadhi ka kombwa po komalaka gomulilo. Iiponga melandulathano otayi ningi oyindji noyindji. Engwangwano, eipumomumwe neso lyaa na ethimbo okukuthilwa ko otali ka holoka moondjila onene dhomalweendo. Ehulilo oli li popepi, edhiminepo lyoondjo otali hulu. Oh, natu kongeni Omuwa omanga ta monika, mu ithana omanga e li popepi. Miiningwanima yahugunina yondjokonona yevi ndika iita otayi ka londa. Otaku ka kala omikithi, omayono nondjala. Omeya gomuule otaga ka kunguluka taga piti oongamba dhago. Iinima yo yene nonkalamwenyo otadhi ka hanagulwa po komulilo nefundja. Natu ilongekidhileni omahala ngoka Kristus a ka longekidhila mboka ye mu hole. Omatanga omanene gomulilo. Etitano lya za kongula, omanga inaandi penduka, oshiningwanima oshikumitha osha li sha holoka komeho gandje. Okwa li tandi monika nda fa nda penduka mo moomposi ashike kanda li megumbo lyandje. Okuziilila pomakende, okwa li ndi wete omulilo omunene. Omatanga omanene gomulilo okwa li taga gwile komagumbo. Nokomatanga ngano uutati womulilo owa li wa gwile koombinga adhihe. Kasha li tashi vulika okutala omililo ndhoka dha tema nomahala ogendji okwa li taga hanagulwa po. Nuumbanda waantu kawa li tawu vulu okuhokololwa. Konima yethimbo onda penduka nondi iyadha ndi li megumbo. Onda mono etanga enene lyomulilo tali gwile mokati komatungo gamwe omawanawa, tali holokitha ehanagulopo lyago meendelelo. Onda uvu gumwe ta ti, Otwa li tu shi shi kutya omapangulo gaKalunga otage ke ya kevi, ashike katwa li tu shi shi kutya otage ya mbala. Yamwe nomawi ga udha oluhodhi oya ti, Mwa li mu shi shi. Oshike nduno inaamu tu lombwela? Tse katwa li tu shi shi.